birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang Ya, itu. Lima, empat, tiga, dua, satu. Horas sude marga-marga Batak na adong di Batam on. Horas. Batak? Yes. Yes. Oke, puji Tuhan. Hami sangat mendukung penuh persatuan marga-marga Batak naung nibentukmuna angka ianakhon nami. Tepuk tangan jo tu marga-marga Batak. Las roha nami, nunga songon i leleng ni halak Batak berdomisili di Kota Batam. On dope hea terlaksana acara sisongon on dibaen hamu angka naposo. Berarti lebih maju hamu satu langkah sian hami angka na parjolo. Tepuk tangan jo. Puji Tuhan, jala on ma pangidoan nami sian natuatua. Sian natuatua, molo hudok annon natuatua saluhutna sala do ahu disi. Sian natuatua ni marga nami ma jo hudok manang punguan nami ate. Paboa na pendukung penuh do hami di ulaonmuna, di ulaonta sadari on. Hami sian natuatua sangat mendukung dan merespon acara na binaenmuna on, berarti ada wujud nyata holong ni Tuhan i di hita saluhutna, boi hamu bersatu mambaen acara sisongon on. Dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, asa di dolok ma parbubuan, di toruan ma partanggalan. Dapot hamu ma angka naposo nami na niluluanmuna, jala jumpangmu ma na jinalahan. Asa horas ma tondi madingin, pir ma tondi matogu. Horas ma hita marsiiring-iringan, marsiiring-iringan. Tuhanta ma tongtong manogu-nogu. Somba hamuliateon ma tapasahat tu Amanta Martuha Debata, hahipason mardongan parhorasan ma tu hita ganup marsada-sada. Adong do amang hata natuatua na mandokkon binoan do hajut-hajut laho borhat tu balian. Sian hami bona suhut, dipasahat hami ma hata horas tu hamu na sinarea na niontangan, horas ma amang. Di ari manang tingki naung salpu amang raja nami, naung singkop do hita mangkatai. I ma tarsongon pasahaton nami parsiulak upa lojamuna. Alai di apala tingki on amang raja nami, adong so sipatupaon nami, i ma pinggan pasu pinggan na hot di hundulanna, ro dohot di nasa isina. Alai andorang so marsipatariasan hita amang raja nami, asa jumolo ma jangkon damang. Taruhon ito. Na uli. Gabe ma jala horas. Parjolo sahali tadokkon mauliate i ma tu Amanta na martua Debata, ala diramoti hita tutu di bagasan sadari on boi hita dison marpungu pajumpang bohi dohot di bagasan hasehaton. Ia dison raja nami, nunga dipasahat hamu i ma pinggan na hot, na hot di hundulanna, pinggan putih. Asa tektek ma mula ni gondang, serser mula ni tortor, sungkun mula ni uhum, sise mula ni hata. Niampehon sige tu bungkulan ni sopo, ndang sala hami manise raja nami, nang pe hami na umboto. Asa dia ma laklakna, dia ma odokna, dia ma hata ni pinggan on raja nami, dia ma nidokna, tangkas raja marboaboa. Dia ma ala tingki on amang raja nami na manungkun ma raja i, dia do langkatna, dia unokna, dia do hatana, dia do ianggo nidokna. I ma singkop ni situhu pinggan na pinasahat nami tu adopanmuna. I ma pinggan pasu na hot di hundulanna. On ma amang tandana hot pasupasu ni Tuhan i tu hita ganup marsada-sada. Naung taripar hita sian taon na buruk i tu taon na imbaru. Jala di apala tingki on amang raja nami, di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on, paojakhon sada ulaon ma hami amang raja nami, dalan nami manghamauliatehon, naung 6 taon ma hape i ma parsadaan BPH naposo marga-marga Batak na adong di Pulo Batam on. Di ginjang ni pinggan i amang raja nami, paradeon nami do tarsongon botir boras ribur-ribur. Asa pir ma pongki bahul-bahul nang pansalongan, pir ma tondinta luhutna, luju-luju nang di angka pangomoan. Emma tutu. Boras siribur-ribur do i amang raja nami, tu dos tu pomparan ni daompung i si Raja Batak, torop maribur ma tu joloan ni ari. Di ginjang ni i amang raja nami, patupaon nami do tarsongon demban tiar, demban tiar, demban mauliate. Asa demban sirara urup do di bibir do daina, di tolonan do i anggo daona, daina. Jadi amang raja nami, napuran mauliate do i tu Amanta Martua Debata. Asa tudos songon silop-silopan ni na matua, tinampul bulung ni pinasa, bontar do i anggo gotana. Hot ma hita mandok mauliate tu Amanta Martua Debata, asa sai hot hita di bagasan las ni roha. Jala napuran mauliate do hamu tu hamu amang raja nami, ala naung rade hamu mangurupi hami. Di ginjang ni demban tiar i amang raja nami, i ma tupa hami do tarsongon rupia na marsaudara. I ma rupia na tinopa ni pamarenta, na sinari-nari ni angka anak ni raja, na gabe isi ni hajut ni inanta soripada, na gabe hasoloman ni sian dakdanak sahat ro di na magodang. Jala on ma pasahaton nami tu hamu amang raja nami, gabe parsituak na tonggimuna. Asa songon hata na tua-tua na mandokkon, tinampul bulung ni botik na laho gabe ingkaunta. Tung na songon i sibahenon nami na otik, Debata ma manggohi pasu-pasu. Di ginjang ni amang raja nami adong do mual tio, asa tangiang marsitangiangan hita tu joloan ni ari on, lam tio ma mual laho sitahuonta. Dibuhul hami ma i amang raja nami, parsahat ni pinggan pasu, pinggan na hot di hundulanna i tu adopanmuna. I ma sisada tangiang hita. Tangiang nami tu hamu asa lam tu tinggilna palu-palu ni gonsimuna tu joloan ni ari, tarbarita goarmu sahat tu bariba tao. Angkup ni i amang raja nami, mangigil do hami di tangiangmuna, di parsadaan ni BPH naposo marga-marga Batak na adong di Pulo Batam on. Asa sisada tahi nasida sisada olo, asa tudos songon silop-silopan ni na matua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta ma tu joloan on gabe jala tongtong ma hita sipaolo-oloan. Emma tutu. Jala amang raja nami, situhu ni pinggan pasu i, i ma tandanta tutu na mardos ni roha. Asa tu joloan ni ari on martahi jala marsangkap ma hita, jala jumpang na jinalahan dapot na niuluan, tudos silop-silopan na matua na mandokkon, jongjong di uluan manatap dompak tampahan, asa dapot na niuluan jumpang na jinalahan. Ai anggo situhu ni pinggan pasu na pinasahat nami tu hamu amang raja nami, i do i anggo hatana, i do i anggo nidokna. I anggo hasahatan dohot parsahat ni solu nami, di ujung ni gondang nami do annon dohonon nami. Situhu ni pinggan pasu i amang raja nami, mardongan mauliate sidok boti ma hami. Ala raja do hamu amang na hutaon hami dison. Raja do hami na hutantangmuna. Marsihorasan hita di raja nami. Gabe amang, gabe, gabe. Ala laho masuk nama hita tutu tu tortor ni panitia dohot BPH. Amang panggual pargonsi, parindahan na sunsum, parlompan na tabo, nialapan manogot, tinaruhon botari, partaganing parunung-unung, parsarune parende-ende, partarias na malo. Ama ni Manlotom, ompu ni Marhulane. Molo nga dipalu ho amang ula-ulami, halak unduk hohom mangurdot jala gale-gale. Di jolo ho amang siaduon, di pudi sipaimaon, di tonga-tonga ho antong amang sipajagaron. Nuaeng pe tutu pande nami, naeng humulai hami ma panortoron nami. Asa Sianjur Mula-mula ma inna, Sianjur Mula Tompa, mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga. Parsarsaran ni na marlundu ma i antong, parserahan ni jolma. Mula ni jolma tubu ma i antong, mula ni jolma marhata-hata. Mula ni jolma maduma ma i antong, mula ni jolma mamora. Paraek parutuan, parpansur sipitu mata, pardolok pusuk buhit, horbo do antong i anggo pele-peleanna. Asa tubu ma inna hau jiaur di holang-holang ni huta. Hami dison amang pande nami, i ma sian panitia dohot BPH. Di na naeng manortor ma antong angka hami amang pande nami, antong pande nami, baen damang ma di hami gondang mula-mula. Gabe. Mauliate ma di hamu pandenami, nunga dibaen damang di hami gondang mula-mula i. Mula gabe jala mula horas ma i tutu di hita saluhutna. Adong do hata ni Tuhanta na mandok, somba ma Jahowa Debatam. Ai Ibana do sitompa langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Asa eme ni sitambatua ma ninna parlinggoman ni siborok, Debata do antong silehon tua, horas ma hita diparorot. Alani amang pandenami, tama hami marsomba sampulu jari-jari pasampulu sadahon simanjujung tu Amanta na martua Debata. Jala naeng marsomba hami sian nasa rohanami, sian nasa ate-atenami, dohot sian nasa pingkirannami. Songon i ma nang tu angka ompunami, naeng jumolo nian hami marsantabi. Ai dia tung adong angka na hurang lobi di angka pambahenannami, manjolo hu hami di panortoronnami, pangkataionnami, pangalangkanami. Asa anggiat santabi tu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Asa tangkas ma inna uju Purba, umtangkasan uju Angkola. Nunga tung tangkas nangkaning damang marmula-mula, antong tangkas i damang ma muse di hami di gondang somba-somba. Mauliate ma di hamu amang pandenami, nunga dioloi damang pangidoannami. Adong do hata ni Tuhanta na mandok, laho ma hamu tu liat portibi on, baritahon hamu ma tu saluhut bangso. Nuaeng pe tutu pandenami, dison di andaran na bidang on, nunga tung ria hami tutu. Naeng mangaliat ma nian hami di pogu ni alaman on, asa anggiat tung gabe i liat panggabean, liat parhorasan di hita saluhutna pomparan ni ompunta si Raja Batak, tarlumobi ma di sude punguan na adong di Kota Batam on. Asa anggiat dung liat gabe liat horas di hita saluhutna. Asa binanga ni Sihombing ma inna binongga ni Purbatua, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Horas hita saluhutna na di Kota Batam, songon i nang angka donganta na tading di huta. Gabe ma na niula, sinur na pinahan, mangomo angka partiga-tiga, horas angka pardalan-dalan. Simbur magodang ma angka dakdanak songon untongon pura-pura, lam tu sehatna nang angka na matua. Alani amang pandenami, asa mangaliat hami, baen damang ma di hami gondang liat-liat i. Mauliate ma tutu di hamu amang pande nami, nunga dioloi damang be pangidoan nami. Anggiat ma tutu marhite i liat ma barita gabe, jala liat ma barita las ni roha di hita saluhutna, i ma pinompar ni ompunta si Raja Batak na gabe i. Alani amang pande nami, baen damang di hami gondang olop-olop i, hinsa baen damang. Siap-siap ma bendahara tiap punguan na laho mambuat olop-olop sian tortor ni panitia nang BPH. Setiap bendahara punguan na adong di hami, i ma na laho mambuat olop-olop di tortor ni panitia BPH. Ai dia, bendahara, songon i sekretaris setiap punguan. I ma na laho mambuat olop-olop di tortor panitia dohot BPH. Ro hita, ro, ro. Nuaeng pe tutu pande nami, adong do hata ni na matua na mandok, ala marmula do inna songon gondang, marujung songon tali. Nangkaning tutu pande nami nunga denggan humulai hami panortoron nami, nuaeng pe tutu naeng denggan ma muse paujungon nami. Asa tinahu ma inna mual tio, binaen ma i tu panuhatan. Antong di hamu pande nami, asa hupaujung hami panortoron nami, baen damang ma di hami gondang sitio-tio, laos padomu damang ma tu hasahatan. I do, horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma tutu, nunga sidung be taulahon. I ma tortor panitia dohot BPH. Tandai hita halak Batak. Jadi tutu, dison tutu di hita nunga ditomu-tomu be panitia hita tu pogu ni alaman on, i ma sian hita BPH inti ni punguanta. Jadi tongtong do tutu pasahatonta tong selamat ulang tahun di hita. Jadi selamat ulang tahun ma tong di hita Parsadaan BPH naposo marga Batak na adong di Kota Batam on. Jadi talean ma jo aplaus jo tu hita sasudena. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Jadi amang pande nami, ala marmula do inna denggan, marmula do gabe. Baen damang ma di hami gondang mula-mula i. Iya. Iya. Mari bergoyang, Bapak Ina, kena maposo. Pasada hita marhurda, pasada hita marjanda. Kita bergoyang, mari bergoyang bersama musik gondang. Unang dong be hita na marsusu, hurang ma hita, happy-happy hata, pada hita. Beda, ala on na urulan na goyang sampai habis. Mari bergoyang bersama musik gondang. Mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Digoyang-goyang, ganti dia terkadang. Jangan tiada. Goyang sampai mati. Jangan tiada. Goyang sampai mati. Asik dong memang asik sambil bergoyang ini. Awasi goni. Margoyang bola riti-riti. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Pinggul digoyang-goyang, kaki diangkat kanan, tangan di atas, goyang sampai mati. Tangan di atas, goyang sampai mati. Asik dong memang asik sambil bergoyang ini. Asik goti. Holy like boy mari digiti. Ea, eo, mauliate. Ea, eo, ea, eo. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Dimulai. Mungkin langsung ke ketua panitia. Oke, makasih buat KDK TV ya. Mohon doa dan juga dukungannya untuk berjalannya acara ini dengan sukses sampai dengan akhir acara. Persiapan kita sudah matang, sudah 100%. Terima kasih. Tokoh Batak yang dihadirkan di acara ini boleh. Tokoh-tokoh yang berintegritas yang cukup baik di Kota Batam, tentunya kita undang orang-orang Batak yang hebat, yang luar biasa, yang mendukung anak-anak muda yang ada di Kota Batam ini, terutama di Parsadaan BPH Naposo Marga Batak se-Kota Batam. Dan orang tua juga, ketua-ketua marga-marga, punguan-punguan yang ada di Kota Batam turut mendukung penuh kegiatan pemuda Naposo Batak se-Kota Batam ini. Jadi sepanjang tadi, sepanjang kita di kawasan acara, kita melihat beberapa marga yang terlihat sangat antusias. Ini bagaimana perasaannya selaku ketua Parsadaan BPH Naposo Marga Batam se-Kota Batam melihat antusias semua tim? Tentunya kita sangat bangga melihat antusiasnya para punguan-punguan, 33 punguan yang sudah bergabung di BPH Parsadaan Naposo Marga Batak se-Kota Batam ini, itu sangat luar biasa. Memang menyatukan orang Batak itu susah, tetapi inilah wujud dan nyatanya untuk membentuk solidaritas pemuda Batak yang ada di Kota Batam ini yang sangat luar biasa. Ini kan kita tahu punguan marga Batak yang identik dengan masih ke adat. Kebetulan nih kita lihat ada di sini Bapak Pendeta dari Ketua Manurung se-Kota Batam. Ada pesan khusus nggak selaku dari perspektif agama melihat adat Batak itu seperti apa, Pak? Jadi kalau dari saya sih menanggapi persepsi Batak mengenai agama itu sebenarnya berkesinambungan dan juga bisa dikatakan sejalan. Nah, dalam arti kita melaksanakan kegiatan-kegiatan naposo marga Batak se-Kota Batam, dan kita juga mengadakan di dalamnya itu ialah ibadah. Ya, dalam arti di situ ibadah agama dengan adat itu tidak bisa kita pisahkan. Itu tetap satu, dan memang program kita dari Parsadaan BPH Marga Batak, bagaimana supaya semua naposo yang ada di Kota Batam ini memahami apa itu adat, apa itu budaya adat, dan bagaimana kita melaksanakan adat yang berhubungan dengan, berkesinambungan dengan agama. Mungkin itu aja sih dari saya. Baik, yang terakhir ini mungkin buat Ketua Umum, apa harapannya lewat pesta ulang tahun hari ini? Seperti apa harapan bagi Parsadaan BPH Naposo Marga Batak se-Kota Batam ini? Harapan kita sebagai ketua Parsadaan BPH Naposo Marga Batak untuk pemuda naposo marga-marga yang ada di Kota Batam ini akan lebih baik dan untuk ke depannya lebih solid untuk saling menjalin silaturahmi yang lebih baik ke depan dan membuat program-program tentunya yang sangat membangun dengan mengembangkan budaya-budaya Batak, tentunya khusus di perantauan ini di Kota Batam. Harapan saya dan mungkin harapan kita semua, saya bangga sebagai orang Batak. Di era yang sangat modern ini, yang sangat maju ini, kita boleh mengikuti zaman, tetapi jangan tinggalkan budayamu. Horas, horas, horas.